Ya Nyamira nigo omoseneta bw'ecounty eyio omosinia counsel Kong'o Mogeni anyare koba gwesokia ase entundende na komochia oboteneneri bw'ecounty ya Nyamira nene omogavana Amos Nyaribo ase ogotaikerania eira ya okogora na kobeka amariogo ase chinyagitari aa gokwana rituko ria rero ase ensemo ya Kebirigo magega y'okomerana amo nabang'ina na kobaenana obosemi gose kobaa obosemi korwa ase chigwodi aa Nigo kong'a omong'eni boigo anyare koba gakoboria aba MCA ba ecounty ya Nyamira banyare koba maiso na koeneki ng'a banyare koba bakomorekera obotomeki bwe chibesa kobwatekana ng'a chikobwatokwa korwa ase eserekari eyere enene. Naende mbuya gochia mwaikire aa rero ninwe abang'ina, nkonya gokwana ande amang'ana a Nyamira ng'a bado ntobwate eshida ye chinyagitari. Nkorora botambe abanto bane baruete eward ya Itibo, Abande korwa kiabonyo mogoaka chisimi mogoteba ng'a mwairire omorwaire moi referral, mwairire omorwaire tenweki, nki ekero mokoira abarwaire gochia? Amariogo akore ki? Ataiyo chinyagitari. Mobwate ebinyagitari biaino biria ebike biria bia ekenyoro, buna kenyoro enyagitari teiyo? Gose bono inche ntamanyeti buya? Amariogo naro? Mbora mokoenda mwarigerwa ng'a genda echemist, mwatomwa gochia echemist. Naki eke togokura botambe ng'a omogabana ateme atokorere egasi. Omoseneta ko natoma chibesa korwa Nairobi, amariogo atoke chinyagi chinyagitari. Amariogo nare totagete buna aya esukari, nare chinyagitari? Na abanto ngosaba ntagete tokore egasi amo nabarobwo, na abanto bakorokwa aba MCA. Ekiagera richiko rigoteba aba MCA nabwo abatang'ani komoreka chibesa chigotumeka ase eka ekaonti. Nainwe monyigwe nari mokobasomia buya ase ebinto bisaregete, nabwo bakorigereria barosie efaeli, bakonyora biasarekire, batomere omose omoseneta. Omoseneta oikaransa Nairobi buna omocha buna omojaji. Gesencho nagasoete nanya koruterwa faeli ya Nyamira. Ninche ngotumia chinguru chiria ase emeti eire buna ekoti, nacha naraborie ng'a ebinto nde ndetane.